ХӀинца хӀокху видео тӀехь вай цхьацца полезный хӀуманаш дуьйцур ду. Масала, ярлык создавать йийр ю вай, тӀехь щелчок майна, компьютер ждущий режиме йоьдуш, перезагрузка йойтуш, дӀайойтуш. Ярлык создать я, рабочий стол тӀехь меню дӀа а йиллина, создать ярлык аьлла дӀайоллур ю вай. Аса в текстовом формате хьалхе сохранить йина командаш. Аса шуна комментарий юкъахь юкъакхуьйсур ю хӀорш. Масала, компьютер блокировка яйта, хӀара команда копировать аьлла, чу вставить дичани. Далее тӀе таӀор ю вай, хӀокхахь цуьнан название язйир ю вай. Блокировка аьлла язйир ю вай, хӀун яхар иза. Готово тӀе таӀайо. Иштта ярлык йо вай, цуьнан значок, кху цхьа жимма вид йолуш хилийта, сменить значок тӀе таӀийна. Иштта цуьнан йогӀуш йолу ярлык, значок леха. И значок йиллар ю вай. Масала, хӀара. Иштта компьютер дӀайойуш кнопка езахь, хӀара текст копировать йина аса оккхера. Создать ярлык аьлла, чу вставить йина. Далее йолу вай. Выключить аьлла язйор ю вай цуьнан. Цуьнан и значок хийцур ю вай. Перезагрузка еш ярлык йиллар ю вай. Значок хийцур ю вай вукхеран санна. Так, перезагрузкана. Цунна йогӀуш, цунца йогӀуш интересный хаза ма яц хӀокху юкъахь. Вай хӀара значок выбрать йийр ю-кх вай цунна. Иштта ярлык йо-кх вай. ХӀинца пуск чу вила ца оьшу, шайн лаахь хӀара кнопкаш, панель задач тӀе добавить йийр ю аша, шайн лаахь кхечанхьа шайн луучу охьайохкуш. ТӀаьхьа ши щелчок ма йиннехь, болх бо-кх царна. Иштта хӀумнаш ду-кх. Блокировка йо цо. Выход йо. Иштта ас шуна гайтинарг йоцург а, хӀокхахь выход из системы ю шуна, тӀаккха спящий режим ю шуна. Командаш комментарий юкъара хьаоьцур ду ас шайна. Шайна отдельно цхьа блокнот юкъахь копировать, вставить дича долуш дӀайохкур ю-кх аш уьш. Йиххьол урокехь кхин интересный хӀума дуьйцур ду вай. Урокана подписаться а де. Керла урок чукхоьхьуш хаийта колокольчик латае. Лайк таӀае, комментарий йийта. Дала аьтто бойла шун.